Politsei tuvastab Tallinnas iga nädal ligi 10 narkojoobes autojuhti. Et koha peal saaks kiiresti narkojoovet tuvastada, töötasid Tallinna Tehnikaülikooli teadlased välja maailmas ainulaadse narkotesti. Politseil on seni puudunud võimalus teha reidide ajal koha peal kiiresti narkotesti. Nüüd on see võimalik traaghanteri loodud tehnoloogia abil, kus politsei saab teha lihtsalt narkootilist ainet analüüsi sülje kaudu. Uus narkomeetri seade ütleb, kas inimene tarvitas narkootilist ainet ja millal ta seda tegi. Ta mõõdab amfetamiini, metamfetamiini, kokaiini, ekstasi kui ka kanepi tarvitamist. Viimaste aastate jooksul on politsei tähele panunud COVID järelvalvel, seega on liiklusjärelvalvet vähem olnud. Siiski on Tallinnas tabatud iga nädal 10 narkojoobes juhti. Probleem on kindlasti olemas. Kui keegi juhib autot narkojoobes, siis on tegemist kuriteoga. See on sama karistus ette nähtud, mis siis tugevas alkoholijoobes juhtimise eest. Narkootiliste ainete testrid, mis on liikluspolitseil hetkel kättesaadavad, ei ole usaldusväärsed. See tõttu pöördus Siseministeerium Tallinna Tehnikaülikooli poole küsimusega, kas oleks võimalik välja töötada tehnoloogia, mis võimaldaks teostada usaldusväärselt koha peal narkootiliste ainete analüüsi. Nüüd vaatamegi, kuidas see töötab ja meil on siin Jelena, kes meile seda näitab. Me lihtsalt võtame soolalahuse, mis on, nagu te näete, on kinni pandud, ta ikkagi on päris mugav kasutada. Et politsei tööd annab siis inimesele sellise ampulli, teeme seda lahti. Järgmisena võtab politseitöötaja proovi ja testib seda traaghanteri masines. Kui narkotest osutub positiivseks, määrab politsei vastavalt seadusandlusele trahvi. Testimine võtab aega kõigest 8 minutit. Me proovime teha nii, et kõikidel oleks nii hea kui saab. Ja ikkagi, no, siin te nägite, et proovi korjamine on väga lihtne. Politsei võtab narkomeetrit kasutusele juba algaval sügisel. Tallinna linn koostas kriisipaketi ja tõstis toetusi poole võrra, sest inimesi, kes abi vajavad, on arvatust rohkem. Linn otsustas aidata abipaketiga ka mitte tulundusühinguid. Üürisoodustus saavad 200 MTÜ-d ja sihtasutust. Sissetulekus sõltuv toetus puudutab Tallinnas paljusid. Eelmisel aastal pöördus toetuse saamiseks linna poole 7000 perekonda. Paraku on oodata, et seoses elektrihinna kallinemisega suureneb käesoleval aastal ka abivajajate arv. Seetõttu suurendas linn rahastust 0,5 miljoni euro võrra. Selle toetuse piirmäär on 350 eurot aastas iga lapse kohta ja 250 eurot iga täiskasvanu kohta. Lisaks sellel on loodud kriisipaketist abiga kolmandale sektorile, mis vabastatakse 8 kuuks üürikuludest. Kõik mitte tulundusühingud ja sihtasutused, kes kasutavad linnaruume, saavad 100% soodustust 8 kuuks. See tähendab, et veebruari ja märtsi eest linn saadab välja 0 arveid. Energiahinna tõus on paljudele rusuvalt mõjunud ning eriti rängalt on kannatanud suuri ruume rentivad ettevõtted. Nii on läinud ka Piip ja Tuut teatriga, mille maja köetakse elektriga ning mis vana hoonena soojust ei pea. Teatril on praegu 8500 võlgu Eesti Energia ees. Kuidas me selle tasutud saame, me veel ei tea. Igasugune meede aitab meid, igasugune toetus aitab meid. Ja niisugune käik linna poolt on ka muidugi tänuväärt. 200 toetus saava linna partneri hulgas on ka heategevuslik organisatsioon Aarete Laegas, mis sattus suurematesse raskustesse, kui COVID-i piirangute ajal poe sulgema pidi. Meie organisatsioonile on igasugused toetused väga vajalikud ja väga olulised, kuna meie tegeleme peamiselt heategevusega ja meie tegevus saabki toimuda tänu sellele, et meil on heategevuspood, mille tuludest me siis kulusid katame. Üürivabastus annab ka neile võimaluse rasketel aegadel tekkinud kulutusi tasakaalu viia. Soodustuse saamiseks ei ole vaja toetust taodelda. Kõik linnapartnerid saavad 0 arvet võrdsetel alustel. Tallinnas on tulekahjude arv iga aastaga vähenenud. Rõõmustav on see, et inimeste teadlikkus, kuidas tulega ümber käia, on tõusnud. Hoolimata sellest leidub kodusid, kus vanad elektriseadmed ja ahjud vajaksid kontrollimist.
Tallinnas on selleks puhuks ka oma abi pakkuda neile, kes seda majanduslikel põhjustel teha ei saa. Iga päästetud elu on oluline ja päästeamet paneb südamele, et kütte- ja elektriseadmed peavad olema ohutud. Sel aastal on Tallinnas toimunud juba 60 tulekahju, neist 29 on olnud hoone põlengud. Kahjuks hukkus üks inimene. Viimase aja põlengute põhjused on enamasti seotud kütteseadmetega. Viimasel ajal ikkagi annavad meil tooni vastavalt kütteperioodi käimasolekule endiselt kütteseadmed. Meil on päris mitmeid toidukõrbemise sündmuseid olnud. Ja positiivse asjana saab välja tuua selle, et vähemasti kolmel korral on suitsuandur see, mis on andnud märku, et kõik olukord kodus ei ole õige ja on tõesti olnud see kõige elementaarne elupäästja. Statistika järgi on aasta-aastalt tulekahjude arv antud perioodil vähenenud. Eelmisel aastal oli 1. jaanuari ja 8. veebruari vahelisel perioodil 86 tulekahju, üle-eelmisel aastal oli neid 104. Suure tõenäosusega on tulekahjude arvu vähendanud soojem ilm ja suitsuandurite laialdasem kasutusele võtt. Suitsuandur päästis kõige hullemast Kotka tänava kortermaja, kus toimus põleng mullu detsembris. Oli hästi see, et oli olemas suitsuandur. See ärkas üles inimest ja ta siis kohe sai teada, et midagi on valesti, et kuskil tuleb suitsu. Ta helistas kohe seal päästeametile ja juba päästemeeskond sai reageerida päris kiiresti siia. Ka lihtsatest laualampidest on sel aastal alguse saanud mitu tulekahju ning päästeamet paneb südamele, et rikkis elektriseadmeid ei tohi kasutada. On mõistlik neid, kui seal on mingit ohtu näha, et kas ta kuidagi sähvib või kuidagi on juhtmed katki, et need üle kontrollida ja mitte kasutada tõesti, et sealt on väga lihtsasti võimalik tulekahjul alguse saada. Tallinna linn osaleb ka sel aastal kodud tuleohutuks projektis, mille abil paigaldatakse vähekindlustatud elanike kodudesse vingugaasiandurid, kontrollitakse üle kütte- ja elektrisüsteemid ja tellitakse vajadusel korstnapühkija. See projekt aitab tõesti majandusraskustes inimesi, lasterikkaid peresid, eakaid, puudega inimesi muuta kodu tuleohutuks. Kõik, mis on seotud tuleohutusega, mis peab olema üle vaadatud või parandatud, seda tehakse. Alates sellest aastast on kõigis hoonetes, kus on tahkeküttesüsteem, kohustuslik vingugaasiandur. Tallinna Rae apteek saab 600 aastaseks. Tähelepanuväärne on fakt, et Rae apteek on Raekoja platsi ääres tegutsenud kõik need 100 aastad. Lisaks pakutakse seal kõigile soovijatele ka rohtu armuvalu vastu, mida valmistatakse 100 aastate taguse retseptiraamatu järgi. Juba 500 aastat on see imeravim seal müügil olnud. Eestimaa kõige vanem apteek ja Euroopa kõige kauem tegutsenud apteek asub siin samas Tallinna Raekoja platsil. Loomulikult on see Rae apteek, mis sel aastal tähistab 600. juubeli sünnipäeva. Rae apteegis saab kogeda visuaalselt rännakut sajandite vanusesse ravimisaladuste maailma, aga ka täiesti reaalselt osta sajandite vanust armuvalu rohtu. See on samasugune täpselt nii nagu olidi 16. sajandil tablett, mis aitas siis nii-öelda armuvalu, südamevalu, südameprobleemide puhul, samuti peavalu korral ja samuti aitas parandada mälu. Võimas armuvalu ravim on muidugi martsipan ehk mardileib, mis kõrvuti imelise tervisejoogi klaretiga kuulub Rae apteegi kullafondi. Lööme kokku ja soovime siis Rae apteegile pikka iga ja õitsengut järgnevad 600 aastat. Aga lisaks ajaloolistele imeravimitele on Rae apteegis asuvas muuseumiruumis võimalus osa saada ajarännakust keskaegsesse apteeki, kus leidub väga kummalisi ravimeid. Katkuvast oli siis tegelikult ka pleegitatud koerasitt, vaat selline ravim oli ka olemas. Kuulsid õigesti. Kui keskaja hirmsaima haiguse katku ravimisel ostsid jõukamad inimesed tükikesi ehtsast muumiast, siis lihtsam rahvas pidi läbi ajama odavamalt. Ja see oli siis natukene soodsam variant. Et see oli selline ravim, mida sai endale võib-olla igaüks lubada. Ja tõesti usuti, et jällegi see siis puhastas ja taastas su mikroflora ja
aitas nii katku vastu kui võib-olla ka lihtsalt mõne muu nakkushaiguse vastu. Ja sellepärast, et nad ravisid tihti peale sellise nagu, noh, ütleme, see baseerus neil nagu sellisele sarnasuse põhimõttel, et kui sul näiteks oligi vaja seda potentsi tõsta, siis kasutati hirve peenist, kui sul oli peavalu, siis võidi kasutada näiteks mingi looma koljupulbrit või kõhuvalu puhul hoopis soolikaid, hundisoolikaid näiteks. Selliste tervise nõuannetega tänapäeval kaugele ei jõua. Küll aga on Rae apteegi rikkalikes varasalvedes tervistavaid ravimtaimi, vürtse ja segusid, mis tänagi tervendavad. Aga siin on meil siis selline väike nii-öelda apteeker Melchiori nurgake. Siin valmistatakse siis kõige salajasemad ravimid. No siit võib leida eestlastele tuntud kadakamarju näiteks. Kadakamarjad on väga hea ravim selles mõttes, et selles saab teha nii teed, aga seda võib kasutada ka näiteks toidumaitsestamiseks. Ja meil on ka näiteks üks selline Rae apteegi töötuba, kus me valmistame siis kadakamarjadega Rae ürdi soola. Aga see koostis jäägu siis saladuseks, et kes tahab täpsemalt teada saada, võiks tulla ja proovida. Rae apteegi keldri ruumides toimuvad tegevustoad ja koolitused on mõeldud igas vanuses külastajatele. Täpsemat infot selle kohta leiab nii Rae apteegi kodulehelt kui ka Facebookist.